Yeah, so we at a super spa in Paarl, and yeah, so one of my mates said I must come try a product from here. It's called a Marcy, so see what I can find. So this is the usual way, but we'll give it a skip for today. See what we can find, some natural stuff. I'm just looking for a khoza Steri Stumpie. Yo, there are khoza Steri Stumpies here. I think I found it, eh? But we've got options here. I don't even know which one is even the best one. Well, we'll have to take both. See? Hello guys. We're good? Oh, good man. Are any of you guys khoza? Yeah? Yeah. Apparently one of my friends said that this was some good stuff. Amas. What is it? Amas. Amas. Yeah. Which one's a better one? Because I see there's two different brands here. Did the bird say that on here? This one. You drink it? What are you going to do with it? You're gonna drink it? This is better than a USM than for a power, no? For us, we do like criminal pop. Yeah. You make it nice, then you use it. You can mix this with milk Right. to make it a bit lighter. You see? If you want to drink it, it's nice to drink as well. You want one? One You don't you- drink it? Yeah, I drink it. Okay, let's see. I've never tried it before, so I want to see what it's like. Nice, man. Nice. Yeah, it's quite thick, man. Yeah. Like yogurt. It's creamy. You shake it Shake first. it, yeah. Shake it so that it can be alright. Yeah. You know Mnu Khaya? No. You don't know? What's that? Better than in the box. Yeah. Better than this. Yeah. Nice. That's right. This thing can give you a lot of energy. Yo, that's another man. I'm wondering. Yeah. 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 Give you energy. Yeah. Yeah, because I'm doing that. Kwenza gani? I was doing Hey, that's when what's a cabo and Miss Gill. They're done in chance. Oh, you in class. Oh, in class. I'll jack it. Yeah. Jack it in class. Yeah, man, some no ending. Come on. Kumbuza guy. Yeah, well, man. Yo, You are money. and do my deal with the mask. What you? Ah, and put my deal with the mask. Mask. Yeah, Car. quite open. Woman. Hayi, uvelaphi la? Woman. Uvelaphi si? Yakuza kaloku uba ngubani kodwa nguthathe lapho. Hayi, ubhidile. Yeah. Ubhidwa yintoni? Hayi, ubhidile. Yakuba ndingubani manje? Andikwazi. Ndingukhaya lethu. Hayi, Ewe, umqwadi nomtswayibani xa zingekho. Inkomo sikaxesha zikaJojo xa mtshutshuma xa sendlela bekubungula. Anikholwanga? sizibona ezifonini ezi. Ewe. Ngoku ndiyotshukela ndiyazibonela ngamehlo. Hawu uzozibonela nawe upha nawe efowunini ke ngoku uzawufaka nawe. Ithetha isikhozi. NdingumXhosa kaloku. UXhosa qho. Andixutywanga ndim lo ndime phambi kwakho. Yeah, hayi ke ngoku. Straight andikhumshi not straight ndithi no xa ndithetha kaloku.
ufumene apho kula masi ulwazi lwami ngasingancibeleni isixhosa kaloku Damn it. akonjalo kodwa nakhumza ndithi straight Ukulelwana uhamba nayo iyakwazi uthetha. yazama ufundiswe ndim esikolweni Ewe ne. kaloku ndititsha lwesixhosa apha ngesafrance Oh. ndifundisa abantwana isixhosa Ewe. uyawazi amahlela ibhitwa ngabahleli yabona usibekile isikolo Ewe kaloku amahlelo kaloku. uyawazi upasile bo Amahlelo. Abantwana abancinci kaloku. Abasakhulayo. Yabona. balibale ke ngoku kula mabanga phezulu ya Ukukhula kwabo. njalo Indeed. okay yeah Uyava? ngiyavuka imikwazi Uyava? ungumni wena ugaba waphi okay uphuma kweliphi icala qonda uyakwazi uphuma kani ya ndiphuma khona ke mna ya Hayi, awuzibulile. okay mina mnandi nomsanje Yazebulela mna. ya Bulela uthi mina iyahamba ikhazi. kwabelana nabanye kaloku ngamasi ngathi uzawuqhuba wedwa Bafuna amandla. yiwa nangoma oh sure ke Izofana ebusuku lamandla. awona ke Shamani baba Bathini wena udingi ingubo ethethayo enamehlo. enamehlo Yeah. Because about okay sure Wema.